cherry tomatoes. Hindi nagpaalam eh. Kumuha na lang. Oh, kung sarap. Nga. Lasang kamatis. Cherry tomato eh. Ba't gano'n lasang kamatis? Natikman yung cherry tomato? Masarap, masarap. Yun, natikman mo. Lasang kamatis. Ayun o. Saan? Ayun o. Punas lang sa damit yan. Yummy. Yummy. Yummy, ah. Fail food. Fail food.